Халӑха авариллӗ ҫурт-йӗр фондӗнчен куҫармалли республикӑн тӗллевлӗ программин пӗрремӗш тапхӑрне пурнӑҫласа пӗлтӗр Элӗк районӗнче 73 ҫынна йӗркеллӗ пурӑнмашкӑн 24 хӑтлӑ хваттере куҫарнӑ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Халӗ телейлӗ ҫынсен район центрӗнчи Колхоз урамӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра тинех меллӗ условисенче пурӑнаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсем кӑҫал та ку енӗпе ӗҫлемелли плансен пысӑк. Ун пирки Игорь Поручиков тележурналист хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Асӑннӑ программӑн пирвайхи тапхӑрне пурнӑҫа кӗртмешкӗн Элӗксем хыснаран 23 миллион тенкӗ ҫуру тӑкакланӑ. Малашлӑх тӗллевсем те тата пысӑкрах. Килес ҫул эпир пирӗн тата икӗ нумай хваттерлӗ ҫурт хута кайма кирлӗ. Ҫав сентябрь-октябрь уйӑхӗсенче вӗсем пурте куҫса пӗтмелле тесе шутлапӑр. Значит, ҫурт-йӗрӗ аван ҫӗкленсе пырать. Пӗри вӑл 54 хваттерлӗ ҫурт, тепри 24 36 хваттерлӗ ҫурт. Унта, значит, унта пӗр ҫуртӗнче 16 хваттерӗ вӑл ҫак ветхий аварийный ҫуртпа куҫмалли хваттерсем, ытти ӗнтӗ вӑл ҫав кам пирӗн аукциона хутшӑнчӗ, кам ҫав аукциона под строительство жилья тепӗр те ҫурт-йӗр ҫӗклемелли ҫавӑрма тӗллев лартса ҫав аукциона хутшӑнчӗ, Вӑл хӑйне валли. Вот кам илес тет, калӑпӑр, Элӗк районӗнче пурӑнакан ҫынсем, вӗсем унта ҫав ҫурта илме пултараҫҫӗ. Значит, паянах ӗнтӗ вӑл ҫав хӑйсен укҫа тӳпине хывса малалла ҫурт-йӗрне ҫӗкленӗ ҫӗре пулӑшма пултараҫҫӗ. Вот вӑл вӗсен ҫурчӗ пулать. Вот. Эпӗ ӑнлантӑр, эсир кӑҫал ҫак авариллӗ ҫуртран ҫынсене куҫарса пӗтеретӗр. Кӑҫал пирӗн куҫса пӗт... Да, 15-мӗш ҫулта эпир куҫарса пӗтеретпӗр. 15-мӗш ҫулта пӗтӗмӗшлех пӗтет. Но вот ку ӗҫ пирӗн питӗ ӗнтӗ кал-кал лайӑх пулса пырать тесе каламалла ӗнтӗ. Шанчӑк пур, чӑнах та шанчӑк пур. Элӗк сали ҫийӗн ҫӗкленӗ хӑватлӑ башня кранӗ кунта пуҫланӑ пысӑк стройкӑна питӗ лайӑх сӑнарлать. Малашлӑха вӑл ырӑ сӑн кӗртет. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.